5 ʻīrava 30, tē nā ʻō ra. E mero hoʻi tātou nō tōna tino, nō tōna ʻiʻo, e tōna ivi. E hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. ʻIa ora na tātou i teie nei poʻipoʻi i te aroha mau o tō tātou Atua. Mātou i ʻō nei, i roto i te pū nō te haʻapurororaʻa atu a te reo o te tiʻaturiraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo aroha ia ʻoutou. E te mau vāhi tei reira ʻoutou, te mau motu ānei, tō ʻoutou ānei ʻutuāfare, i mua ānei tā ʻoutou nei mau ʻāfata haʻapurororaʻa parau, ʻaore rā i mua i tā ʻoutou nei ʻāfata natirara. Mātou i ʻō nei, tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo aroha ia ʻoutou, e ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia tauturu mai ia ʻoutou, i te ʻāpeʻeraʻa mai, e ʻia māramarama ʻoutou i raro aʻe i tāna arataʻiraʻa, i te mau manaʻo atoʻa e haʻapurorohia atu i teie nei taime. Hōʻē hora tā tātou paraparauraʻa, hōʻē hora faufaʻa rā, i mua i te aro o te Atua, e i mua atoʻa ia tātou. Nō reira, te mau feiā tē ʻāpeʻe mai ra nā niʻa i tā ʻoutou ʻāfata haʻapurororaʻa, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, tē vai nei tō tātou haʻapaʻo pitopito iho ʻo Mauna, ʻo tei ineine i te ʻapo mai i tō ʻoutou mau manaʻo, i te mau mahana atoʻa, i te mau taime atoʻa, e teie ia te nūmera, 40 45 59 60. E ʻo ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i tā ʻoutou rēni natirara. Pāpaʻi noa mai tō ʻoutou manaʻo. Fāriʻi poupouhia atu ia tō ʻoutou manaʻo. Nō reira, maitaʻi tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, māuruuru i tō ʻoutou ʻāpeʻeraʻa mai. E tō tātou rauti, mātou nei hoʻi e toru nō teie nei hepetoma nā roto i te reo, tō tātou nei reo. Fāriu i tō tātou taeaʻe, te taeaʻe Anselme, e aha tō ʻoe huru i teie nei mahana? ʻOia, māuruuru roa e tuahine Adeline, maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua, e nō reira tē faʻatae atoʻa nei ia te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau taʻata tupu, te mau hoa, e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau faʻanahoraʻa, e heheuraʻa i te parau nā te Atua. E nā te Atua tātou i tauturu, e arataʻi mai i te parau mau nāna. ʻO tāna rā hoʻi te parau, te parau mau. Māuruuru te taeaʻe Anselme. ʻOrometua Freddy, i Moʻorea ānei, e aha te huru? ʻAita, maitaʻi roa tuahine Adeline, ʻia ora na paʻi te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i faʻafānaʻo ai ia tātou, nā reira atoʻa te taeaʻe Anselme, e tae noa atu i te taeaʻe Mauna, e mai te mātorohia, tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine, faʻaroʻo mai ra i teie faʻanahoraʻa nā tātou i te poʻipoʻi, tuatāpapa ʻāmuiraʻa i tā te Atua parau, e i te faʻahouraʻa i te tahi ā mau fānaʻo tā te Atua hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou, ʻia maitaʻi atu ā tātou i roto i tō tātou oraraʻa, hau roa atu i roto i tā tātou tīaʻiraʻa, nō terā pārahiraʻa tātou i pīhaʻi iho i tō tātou Fatu, tā Ietu e faʻatupu i hoʻi mai. Māuruuru ʻorometua. Nō reira hou tātou haere atu ai i mua i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tāparu nei vau i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia faʻaoti mai te hōʻē pureraʻa nō tātou. ʻOia mau, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. ʻO ʻoe tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi, e ʻoe tei ʻite i te mau fifi, te mau haereʻa o te taʻata nei i roto i teie nei ao. E nō reira, ʻua vaiiho mai ʻoe i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia heheu mātou i te reira, ʻia riro rā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa ei rāmepa, e tūrama i tō mātou haereʻa. Nō reira, tauturu mai ʻoe ia mātou, roto i te hora tā mātou e rātere atu, roto i te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati i faʻanahohia mai nō teie mahana. Tauturu mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻāpeʻe atoʻa mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, teie nei ʻāparauraʻa, nā ʻoe e tauturu ia mātou tātaʻitahi, ʻia ʻite i tā ʻoe ra mau aʻoraʻa, tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa, ei maitaʻi nō tō mātou oraraʻa i teie nei ā, e faʻaineinea-atoʻa-hia rā nō te ora mure ʻore, tā Ietu i fafau mai. Nō reira tā mātou te pure tāparu i te aroha mai, e faʻatae atu mātou i te reira, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. Māuruuru te taeaʻe nō tā tātou nei pure, tē haʻamata ra tātou. Tā tātou, faʻahaʻamanaʻohia atu tā tātou nei tumu parau nō teie nei hepetoma ʻoia hoʻi, te mau tāne e te mau vahine, ʻāmui tahi i te tatauro. I te mea nei tātou, i te ʻōmuaraʻa, e i te moni reira tā tātou nei upoʻo parau, i tuatāpapa mai ʻoia hoʻi te mau aʻoraʻa i te mau vahine faʻaipoipo Teretetiano. Inanahi ra, te parau ia nō te ʻĒtārētia, vahine faʻaipoipo a te Metia, ʻoia hoʻi te tuhaʻa, te tuhaʻa hōʻē, te tuhaʻa mātāmua. E teie mahana, E tuatāpapa faʻahou ā tātou i te parau nō te ʻĒtārētia, vahine faʻaipoipo a te Mesia, te tuhaʻa piti ia. ʻIa review mai tātou i te parau i parauhia inanahi ra, nō niʻa i te ʻĒtārētia, vahine faʻaipoipo a te Mesia. Tō roto ia tātou, tei roto ia i te ʻīrava 24, 25, 26, e 27. Tā tātou tuatāpaparaʻa i, no, 25. ʻĪrava 25, 26, 27. E taiʻo atu vau i te reira ʻīrava. Tē nā ʻō ra, e te mau tāne ra, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine, mai te Mesia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia, e ʻua hōroʻa ia iāna iho ei taui. ʻIa haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā ʻoia iāna, i te horoiraʻa pape e te parau i aʻohia ra. ʻIa tuʻu ʻoia iāna i mua i tāna aro, ei ʻĒtārētia hinuhinu, mā te pōraʻo ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru. ʻIa moʻa rā, e te ʻino ʻore. Terā tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, e ʻua faʻaroʻo mai ʻoutou i te mau manaʻo i parauhia atu, nā roto tō tātou nei ʻorometua, e tō tātou nei taeaʻe Sam, i niʻa i teie nei parau, te ʻĒtārētia ʻo tē faʻarirohia e te Mesia, ei vahine faʻaipoipo nāna. Nō te aha? Nō te mea, ʻua here te Mesia i te ʻĒtārētia. E ʻua faʻariro ʻōna i tāna ʻĒtārētia mai te hōʻē vahine ra. Mai te hōʻē vahine faʻaipoipo ra te huru. Terā rā, ʻua faʻaineine, ʻua pupu ʻoia iāna iho ei taoʻa faʻaipoipo. E tē nā ʻō ra ē, ʻua faʻahopu i tāna vahine faʻaipoipo. E tē parau atoʻa ra ē, ʻua faʻaʻite ʻoia iāna i te parau fafau. E faʻaineine, ʻua faʻaineine, e ʻua faʻaunauna ʻōna i te vahine, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia. E teie mahana, e faʻananea faʻahou atoʻa tātou i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i niʻa i te parau, teie nei tumu parau, upoʻo parau, te ʻĒtārētia vahine faʻaipoipo a te Mesia. ʻOrometua, nō te aha ʻo Pauro i ani ai, nā mua roa i te vahine? ʻIa hiʻo mai tātou i te ʻīrava 22. ʻAita ʻo Pauro i faʻatae nā mua i te aʻoraʻa i te mau tāne, ʻua faʻatae rā ʻōna i te aʻoraʻa, i tāna aʻoraʻa nā mua roa i te mau vahine. Nō te aha te mau vahine nā mua roa? ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi ā. Māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, e nō tātou e tuatāpapa nei, e nō tō tātou atoʻa mau taʻata tupu e faʻaroʻo mai nei, nō te feiā atoʻa e hōroʻa mai tō rātou tariʻa i teie poʻipoʻi, e haere ia tātou i roto i tā te Atua parau, e te uiraʻa pāpū maitaʻi, nō te aha teie faʻaitoitoraʻa tā Pauro e faʻaitoito mai nei i te taʻatoʻaraʻa, teie nei rā, te ʻōmuaraʻa, mai terā ia te faʻanahoraʻa, te vahine, te vahine paʻi ia, teie e parauhia mai nei, e tē nā ʻō ra e te mau vahine ra, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou ihora mau tāne, mai tā tātou i auraro i te Fatu ra, ʻo te tāne hoʻi tō te vahine ra upoʻo, mai te Mesia atoʻa, e upoʻo ia nō te ʻĒtārētia, e ʻo te ora hoʻi ʻoia o te tino ra. Nō te aha, e muri iho mai, te ʻīrava 25, tā tātou e tuatāpapa mai inanahi ra, atoʻa, e faʻahaere i mua, terā ia faʻataehia ra te tāne, nō te aha nā mua roa i te vahine, e? Rue, te faʻaitoitoraʻa nō tātou, i ʻō nei paʻi e Pōrīnetia farāni nei, ʻia au i te ʻohipa e tupu nei i mua i tō tātou mata, ʻoia hoʻi, e aha te ʻohipa e tupu nei, te mau taʻata e hāmani ʻino nei tā rātou mau vahine, tae noa atu i te mau tamariʻi, e riro te reira ei fifi nō te ʻutuāfare. Tei hea roa te fifi, te vairaʻa, e te auraʻa ra, te vāhi te reira te fifi, te vāhi ia e au ʻia tātaʻihia, ʻia māramarama maitaʻihia, ʻia tātaʻihia, ʻia faʻaoti te taʻata ē, nā ʻō ʻōna ʻia peʻe, mai tā te Atua i hōroʻa mai. Terā ia te hoʻi roa ra ia tātou i te ʻōmuaraʻa. Alors, tē faʻaʻitehia ra, hāmani mai te Atua i te taʻata, e te taʻata, hōroʻa atu te Atua i tāna faʻaueraʻa i te taʻata i roto i te pene 2. Hāmaniraʻa, pene 2, Tenete, ʻīrava 7. Hōroʻa rā te Atua i tāna faʻanahoraʻa i te taʻata nō tōna oraraʻa, tei roto i te pene 2, ʻīrava 16 e te 17. E tāne noa ia i teie nei. I muri iho, i roto i te ʻīrava 18, tē parau ra te Atua, e ʻere i te mea maitaʻi nō te taʻata ʻoia anaʻe ra. Te auraʻa ra, e ʻite ïa ʻōna e ʻoaʻoa, e ʻia faʻahope roa anaʻe tātou i terā parau e ʻaita te mea maitaʻi, ʻua ʻai huru ē, mai te hōʻē ïa taʻata pohe, ā. Teie nei, mea nāfea te taʻata e maitaʻi ai, terā ïa i muri mai, e hāmani mai te Atua i te tahi hoa nōna. E ʻia tae anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 22 o te Tenete pene 2, hāmani te Atua i te vahine, i te ivi ʻaoʻao, e tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa, ʻua arataʻi mai ra ʻoia iāna, ā, ia Atamu ra, ā? E taiʻo mai te mea nāhea rā te pāpaʻiraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava, ʻia taiʻo tātou i terā mau ʻīrava nā mua atu, tei hiaʻai ʻo Atamu i te hōʻē hoa, e aha te ʻohipa tā te Atua i rave, ʻua faʻataʻoto, te auraʻa ra, te parau nō te hoa, e ʻere i tāna faʻahou, nā te Atua ïa. I roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra e taua ʻaoʻao tā Atamu, ʻo Atamu tā te Atua ra tā Iehova i rave ra, hāmani ihora ʻoia ei vahine, e ʻua arataʻi mai ra ʻoia iāna, ia Atamu ra. ʻAita i faʻaʻitehia ra ʻo vai te iʻoa o teie vahine, te mea pāpū rā, nā te Atua i arataʻi mai iāna, ia Atamu ra. E te ʻīrava 23, ʻua nā ʻō ihora ʻo Atamu, ʻua nā ʻō ihora ʻo Atamu i teie nei, e ivi teie nō tōʻu ivi, e ʻiʻo nō tōʻu ivi, e parauhia ʻoia ē, e vahine, nō te mea, nō roto mai ʻoia i te taʻata i te noaʻaraʻa mai. Nō reira, te taʻata e faʻaruʻe ai i tāna metua tāne, e tāna metua vahine, ʻati atu ai i tāna vahine, e riro atu ai rāua ei hōʻē. Te auraʻa ra, i roto noa i te reira taime, e nehenehe ai te taʻata e faʻaruʻe i tōna ʻutuāfare, e ʻati atu ai i tāna vahine. Te auraʻa ra, te mea e haʻapāpū maitaʻi, te taʻata, te tāne, ʻaore rā te vahine atoʻa, e faʻaea ʻōna ei tāne faʻaipoipo, ʻaore rā ei vahine faʻaipoipo, terā taʻata, tā te Atua i arataʻi mai iāna ra. Nō te mea teie Atua, e Atua maitaʻi roa ʻōna, ʻōna tē ʻite i te huru o te tahi, o te tahi, ʻōna tē nehenehe e tāʻati ia rāua. Terā e parauhia ra, toʻopiti atoʻa, haere ʻōrua i te tātauro, nō te mea taua Atua i hāmani mai ra, terā e riro mai ei taʻata ʻo Ietu. Te faʻanahoraʻa i raro roa. Alors, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Korinetia 1, te pene 11, ʻīrava 11, te 12, tē faʻaʻitehia ra paʻi ʻō nei ē, te tāne e te vahine, ʻaita te tahi hau i te tahi, ā? I muri iho atoʻa mai, tē nā ʻō ra, nā hea parau, i here ai te mana, i riro mai ai te vahine ei vahine, nō te mea ʻua hāmani mai te Atua i te tāne nā mua. E hōʻē ā huru atoʻa nō te tāne, tē nā ʻō paʻi nā roto i te reo farāni ē, exister paʻi te tāne nā roto i te vahine. Te auraʻa ra, teie tāne i ʻoaʻoa ai ʻōna, i riro mau mai ai ʻōna ei taʻata ora, ei taʻata ora paʻi teie nei, nō te mea mea taʻatoʻa ʻōna, nā te auaʻe teie vahine, te auraʻa te vahine ra, te ora ïa, e ora roa ai te taʻata i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, ei tāne. Parauhia e taʻata, te taʻata ra e tāne, e te vahine. Teie nei, hiʻo anaʻe paʻi tātou i te mea nā te faʻanahoraʻa a te ʻenemi. Mea nāhea te faʻanahoraʻa a te ʻenemi, faʻatea i te taʻata i te Atua. Faʻaʻohipa atu ra te ʻenemi i te vahine. I te vahine, ā. Teie nei, tē hinaʻaro tātou ʻia taʻa maitaʻi, e aha paʻi ïa tā te ʻenemi e faʻaʻohipa ra, nō te faʻatea i te taʻata i te Atua. Terā ïa tā tātou i ʻite i roto i te ʻEfetia i te pene 5, ʻīrava 18, tē faʻaʻite ra ʻo Pauro i teie nei, i muri aʻe i tāna mau haʻamāramarama e arataʻiraʻa, ʻeiaha ʻoutou e inu faʻahou i te uaina, tā tātou i hiʻo mai inanahi ra i roto i te Taratia pene 5, mai te ʻīrava 19, te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te uaina, te uaina, te hinaʻaro ïa o te tino, e te vārua, te taʻa-ʻē-raʻa, tā te vārua e faʻatupu, terā ïa te hinaʻaro, te ʻoaʻoa, te hau, ā? Hōʻē ïa i ʻō nei, nā faʻaʻohipa ïa te ʻenemi i te hinaʻaro o te tino, nō te faʻatearaʻa i te taʻata i te Atua, i te vārua. E mea pūai ānei terā faʻanahoraʻa nō te tino, mea pūai ānei paʻi te reira faʻanahoraʻa. ʻO Atamu, ʻaita ʻōna i hara atu ra, ʻua heʻe rā ʻōna, nā hea parau, ʻua topa rā ʻōna, nā roto i te vahine, i te haereraʻa mai, ʻaita teie vahine faʻahou i roto i te Atua, e aha ïa terā here tāna i faʻaʻite mai ia Atamu, tā Atamu i hinaʻaro atu, maoti rā, te hinaʻaro ïa o te tino, nō te haʻapāpū noa ia tātou, mea pūai roa te hinaʻaro o te tino, ʻia hinaʻaro anaʻe te hōʻē tāne i te hōʻē vahine. E ʻere nō te mea e inviter ʻōna i te vahine, haere tāua e tāmaʻa, e hana atu ā, ʻeita, noa atu, noa atu e hia rahiraʻa moni tāna i miria, ʻaita ʻōna i hōʻē atu ra i te vahine, ʻeita tōna manaʻo e topa, nō te faʻaʻite noa paʻi ia tātou ē, mea pūai terā faʻanahoraʻa tā te ʻenemi i faʻaʻohipa nō te faʻahiʻa i te taʻata i raro. Maoti rā, te hinaʻaro o te tino. Faʻaʻohipahia te vahine, e reo faʻaʻohipa atu ra Tātani i te vahine, nō te faʻatopa i te ʻenemi, ia Atamu. Nō reira te parau ra i ʻō mai ʻo Timoteo, te vahine, tei hara nā mua, ʻia ʻō atoʻa na tātou i roto i te Tenete, i te taime e hōroʻa ai te Atua i te utuʻa nā te tahi, nā te tahi. I roto i te pene 10, i te ʻīrava 15 o te Tenete pene 3, ʻua hōroʻa te Atua i te faʻanahoraʻa nō te faʻaoraraʻa, tei faʻaroʻohia e rāua toʻopiti atoʻa. I muri iho ra i te hōroʻaraʻa i te utuʻa nā te tahi, nā te tahi, hōroʻa mai tā te vahine nā mua, e muri iho mai tā te tāne. E haere na mai tātou i roto i te ʻEfetia atoʻa, te tahi manaʻo e ō mai roto i roto i te feruriraʻa. Nō te aha i tuʻuhia ai te vahine nā mua roa? Teie nei, tē nā ʻō ra, e te mau vahine, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou iho ra mau tāne. E i muri mai, e te mau tāne, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou ra mau vahine. Te mea e faʻaitoitohia ra, te mau vahine, eʻita rātou e here i tā rātou mau tāne nō te mea nā mua roa, nō te maitaʻi o tā rātou mau tāne. ʻEita, e here rātou i tā rātou mau tāne, nō tō rātou here ia Ietu nā mua roa, tei here mai ia rātou, e hōroʻa mai ai te hōʻē tāne maitaʻi. Nehenehe ānei rātou e tiʻaturi ia Ietu, e terā ia faʻaitoitoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra i te tāne i muri mai, ʻia here, ʻia haʻapaʻo te vahine, ʻia here i tāna tāne, nō te mea, tāna tāne, tāna e here ra nā mua, i muri mai, te Metia e riro ia te reira mai te tahi haʻamoriraʻa ʻītoro, ʻaita, ʻia nehenehe ʻia pāpū mai tōna here i tāna tāne, e ʻere ia nā mua roa i tāna tāne, nō tāna rā, nō te Fatu rā, nō Ietu Metia, hōʻē atoʻa nō te tāne, e here ai ʻōna ia Ietu, e mea ai tāna vahine, nō tōna ia here ia Ietu, tei hōroʻa mai te hōʻē hoa nōna. Pauroa ia rāua toʻopiti atoʻa ra, tei niʻa ia Ietu, e ʻo tei parau mai Ietu, i roto i te faʻanahoraʻa nō te oraraʻa, nā ʻoe ia ʻoe te vahine nā mua, e ʻoe te tāne, mai terā e tō ʻoe huru. Māuruuru ʻorometua, māuruuru. Taeaʻe Sam, tē vai ra tō ʻoe manaʻo? Tē vai ra te tahi manaʻo tōʻu, niʻa iho hoʻi te nau ʻīrava e piti nei, te parau nō te vahine, ʻia auraro ʻōna i tāna tāne, e te tāne, e aroha ʻōna i tāna vahine, e te parau ra i roto i te ʻīrava 23, nō te mea, ʻo te tāne paʻi te upoʻo. Teie nei, te faʻahōhoʻa, e faʻahōhoʻaraʻa tā Pauro e hōroʻa ra, roto i te tāne e te vahine. E te hōhoʻa e hōroʻahia mai, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 23, te piti o te tuhaʻa, mai te Metia atoʻa ra, e upoʻo ia nō te ʻĒtārētia. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe mai au, ʻo Ietu te upoʻo nō te ʻĒtārētia. ʻUa ʻite mai tātou i roto i te Pīpīria, ʻua faʻahōhoʻahia te pupu taʻata o te Atua, i roto i te Faufaʻa Tahito, pupu taʻata o te Atua, faʻahōhoʻahia ʻōna i te hōʻē vahine, te hōʻē pōtiʻi, e haʻaipoipohia i tāna tāne. E haere mai Ietu, ʻo te reira atoʻa te hōhoʻa tā Ietu i hōroʻa, ʻo tā Pauro ia e tāpeʻa mai. Te faʻahōhoʻaraʻa i te pupu taʻata o te Atua, e vahine haʻaipoipo nā te tāne. E ʻo vai te tāne haʻaipoipo? ʻO Ietu Metia ia. E te ʻĒtārētia, hōʻē ā huru, e teie parau nō te ʻĒtārētia. E ʻere nō te taʻata hōʻē. Te mau taʻata atoʻa, e ō mai i roto i te tiʻaturiraʻa, i roto i te faʻaroʻo, i roto i te pupu taʻata o te haʻamori, te auraro ia Ietu, ʻua riro ia ʻua maʻirihia rātou te ʻĒtārētia. E te upoʻo o te ʻĒtārētia, te pupu taʻata, te nūnaʻa taʻata, te ʻati atu ia Ietu, te maʻirihia o te ʻĒtārētia. E ʻo Ietu te upoʻo, teie nei, nō te aha e faʻataehia ai te aʻoraʻa nā mua, tōʻu manaʻo, i te mau vahine, ʻaore rā i te huru nō te ʻĒtārētia, nō te mea ʻo Ietu te upoʻo. E nō te mea ʻo Ietu te upoʻo, nāna e hōroʻa atu te haʻapiʻiraʻa, nā Ietu e hōroʻa mai te faʻanahoraʻa, tāna mau ture, tāna mau arataʻiraʻa, tāna mau faʻanahoraʻa, taʻatoʻa, e maitaʻi nō te ʻĒtārētia. Teie nei, ʻua rave rā Pauro te hōhoʻa, roto atoʻa i te oraraʻa te tāne, tāna vahine, i roto i tō rāua ʻāpitiraʻa, tō rāua ʻāpitiraʻa, i roto i tō rāua haereʻa. Teie nei, nō reira paha ia, nō reira e manaʻo ai, te tumu paha ia e hōroʻahia ai te aʻoraʻa mātāmua tā Pauro i roto i te mau vahine, mau vahine, auraro ʻoutou i tā ʻoutou mau tāne, nō te mea tā ʻoutou mau tāne te upoʻo. Teie nei rā, te uiraʻa paha e ui mai nei, e auraro noa ānei te mau vahine nō te mau huru faʻanahoraʻa atoʻa? Roto anaʻe te metua tāne i te auraroraʻa ia Ietu Metia, nō te mea ʻo Ietu Metia te upoʻo e faʻatere atoʻa ra iāna, e maitaʻi atoʻa ia te metua vahine, teie vahine haʻaipoipo nei i te auraro i tāna tāne. Mai te peu ra hoʻi te upoʻo e arataʻiraʻa taʻa ʻē, e rāpae aʻe tā Ietu, e tupu mai te mau fifi e rau, ʻĀ, tē ʻite ra, e fifi ïa teie metua vahine i te auraro-raʻa i te reira. Nō reira, nā te Atua rā ia tātou e tauturu mai, ʻia nehenehe paʻi ïa te aʻoraʻa rahi aʻe tāʻu e hiʻo ra, ʻua faʻataehia mai ia tātou mau metua tāne, ʻia ʻati ʻoe i roto ia Ietu, ʻoia, ʻia tāhōʻē ʻoe i roto ia Ietu, nā Ietu ʻoe e arataʻi, e maitaʻi atoʻa ïa teie upoʻo, e faʻatere ra i tāna hoa vahine, tō rāua oraraʻa ʻutuāfare, roto ānei te mea pae faufaʻa, nō te ʻohipa atoʻa e ravehia i roto i te oraraʻa. Nō reira paʻi, nō reira ʻoe e manaʻo ai, nō reira paʻi e faʻataehia e nā mua roa i mau vahine, e au ʻoutou ʻia auraro te upoʻo, e upoʻo maitaʻi rā, tei ʻati i roto ia Ietu. Māuruuru te taeaʻe Sam. Te ʻĒtārētia, vahine faʻaipoipo a te Metia. Vahine faʻaipoipo. ʻUa ʻite tātou ʻua faʻariro te Metia i te ʻĒtārētia e vahine faʻaipoipo nāna. Teie nei te uiraʻa, ʻorometua, nehenehe ānei ʻoe faʻatano mai te parau, nō te parau, e aha te faʻaipoiporaʻa? ʻOia. E aha te faʻaipoiporaʻa, ā? Faʻaipoiporaʻa, nā mua roa, e nā hea parau, ʻōpuaraʻa terā nā te Atua. Nō te mea i te hāmaniraʻa mai ʻōna i te tāne, nāna hoʻi e parau ra ē, e ʻere i te mea maitaʻi nō te tāne ʻoia anaʻe. Ā? Te auraʻa ra, ʻia hinaʻaro anaʻe te tāne, e ʻere i te hōʻē vahine, e ʻere ïa nō te mea tē hiʻo atu ra ʻōna i te ʻanimara e oni e te ʻuha, nō reira ʻōna hinaʻaro atoʻa i mai terā atoʻa, ʻaita, nō te mea ʻua hāmani mai te Atua iāna, ei ʻāpiti hoʻi te au iāna. Ā? Nō te auraʻa ra, nō te haʻapāpū mai terā hinaʻaroraʻa e faʻaea i te vahine, e hōʻē ai te tāne e te vahine, nō ʻō mai te reira hinaʻaro i te Atua ra. Ā, alors, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Tenete pene 1 ʻīrava 26, terā paʻi hinaʻaro i tō te Atua ʻia faʻaea rāua, tē nā ʻō ra, hāmani tātou i te taʻata, ʻia au i tō tātou huru, e tō tātou hōhoʻa. Te auraʻa ra, te faʻaipoiporaʻa, ʻia peʻenaʻihia te hinaʻaro o te Atua, nō tō te Atua ïa hinaʻaro i hāmani mai ʻōna i te tāne e te vahine i roto i tō rāua oraraʻa, e tā rāua faʻanahoraʻa, i te tāmanaraʻa i niʻa i te mau mea atoʻa, ʻia ʻitehia mai ïa te Atua. E te Atua, e aha te Atua? E aroha te Atua. Nō reira, ʻia tomo anaʻe te hōʻē taʻata i roto i te faʻaipoiporaʻa, terā ïa taʻata nō ʻō mai i te Atua ra. Nō reira, te faʻanahoraʻa o te taʻata hara, nā mua roa, hinaʻaro atu ai ʻōna i te faʻaipoipo, maoti rā, haʻapiʻihia ʻōna i te parau nā te Atua, e ʻite ʻōna ʻo vai te Atua, e Atua tei aroha mai iāna, horo mai te hōʻē Faʻaora ʻo Ietu, ā? Teie nei, ʻia hinaʻaro na ʻōna i te hoa, ʻaita atu e manaʻo mātāmua roa i roto i tōna feruriraʻa, ʻia nehenehe paʻi, nā roto i terā faʻaearaʻa ʻōna i teie hoa, tāna e faʻaea, tā te Atua e horo mai, ʻia nehenehe ʻia ʻitehia te maitaʻi o te Atua, te here o te Atua. Teie nei, tē hiʻo atu ra i roto paʻi i te mau puta tā tātou e parau nei, e te reo, e reo. ʻIa hiʻo na i terā parau e ipo, tē nā ʻō ra ē, bien-aimé, e hōroʻa e tei herehia. Tei herehia, te auraʻa ra, terā parau e haʻa ipoipo, e te haʻa e ʻohipa faʻatupu, te auraʻa ra, ʻia tomo anaʻe te hōʻē taʻata i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, tōna manaʻo rahi, tē hinaʻaro ra ʻōna, ʻia ʻitehia mai te here o te Atua. Tāna hinaʻaro ra, ʻia faʻaʻite, nā roto i tōna ʻāpitiraʻa, i te hoa e faʻaʻitehia mai, e here, nō reira i terā ʻīrava 25, tā tātou i taiʻo iho, ʻīrava 26, faʻaʻitehia ra te parau nō Ietu i tāna ʻĒtārētia, te reira parau, tei roto i terā parau nō te faʻaitoitoraʻa, e faʻaitoitohia mai ra i te mau tāne, ʻia here rātou i tā rātou mau vahine, terā te ora, mai iā Ietu i hōroʻa roa iāna. Te auraʻa ra, te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e ʻōroʻa terā i reira e ʻitehia mai ai te here o te Atua, ʻo vai mau teie Atua, e Atua here, e Atua maitaʻi, e Atua ʻōpere, e ʻere i te Atua miʻimiʻi, tāpeʻa noa nāna iho. Terā, te auraʻa ra, ʻua tomo anaʻe te hōʻē taʻata i roto i te ʻōroʻa faʻaipoipo, nō te mea ʻua ʻite ʻōna i te maitaʻi o te Atua, e tāna hinaʻaro ra, ʻia ʻitehia te reira maitaʻi, e nā mua roa, i roto i tōna oraraʻa ʻutuāfare, e te vahine, e hōroʻahia mai nāna, tāna e ʻimi i te mau haʻamaitaʻi atoʻa, ʻia nehenehe teie vahine ʻia maitaʻi roa, nō terā ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa rahi, tā te tāne i roto i te Metia, e tā te vahine i roto i te Metia, e fānaʻo, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, ora atu i roto i terā fare, tā Ietu i haere faʻaineine, ei oraraʻa nō Ietu e te ʻĒtārētia. ʻOrometua, ani te taeaʻe Sam, tē vai ra tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie nei uiraʻa, e aha te faʻaipoiporaʻa? E aha te faʻaipoiporaʻa, teie nei, māuruuru, I roto i te Tenete pene 2, ʻīrava 24, te tahi manaʻo e hōroʻa mātāmuahia paʻi nō niʻa iho i te parau nō te haʻaipoiporaʻa. Tā Pauro atoʻa ia i rave faʻahou atoʻa mai, i roto i te ʻEfetia pene 5, ʻīrava 31, hōʻē ā manaʻo e terā i roto i te Tenete. Tē nā ʻō ra ē, e nō reira, e faʻaruʻe ai te taʻata nei i tāna metua tāne, tāna metua vahine, ʻati atu ai i tāna vahine, riro atu ai rāua ei hōʻē. Te parau nō te haʻaipoiporaʻa tōʻu manaʻo ra, maori rā, te taime ia te hōʻē taʻata ʻāpī, tamaroa nei, ʻaore tamahine nei, e faʻaruʻe, e vaiiho ʻoia i terā oraraʻa tōna i roto i tōna metua, nā metua, e tāʻatihia atu ai ʻōna i tōna hoa, riro atu ai rāua ei hōʻē. Teie nei, ʻua rave mai ʻo Pauro teie hiʻoraʻa, nō te parau haʻaipoiporaʻa, nō te ʻĒtārētia atoʻa ʻia haʻaipoipohia i tāna tāne, e te ʻĒtārētia, tātou i teie mahana, ʻia tomo, ʻia fāriʻi iā Ietu, roto i terā pupu taʻata o te Atua. E au atoʻa te pupu taʻata o te Atua i teie mahana, ʻia tāʻatihia, ʻia faʻaineine iāna teie nei haʻaipoiporaʻa i te tāne haʻaipoipo. ʻO vai taua tāne haʻaipoipo ra? ʻO Ietu ia. E roto i te ʻEfetia mau ʻīrava tā tātou hiʻo mai ananahi ra, te parau ra, nā te tāne haʻaipoipo, nā Ietu paʻi i tāmā, e horoi i te pape, e hōroʻa te parau aʻoraʻa i roto iāna. Teie mahana e au atoʻa te ʻĒtārētia. Feiā faʻaroʻo, ʻia tāʻati, ʻia fāriʻi atoʻa i te tāmāraʻa tā Ietu i hōroʻa mai. Nō te mea, te oraraʻa o te taʻata nei, tā Pauro e faʻahiti, tei roto tātou i te oraraʻa hara. E au tātou ʻia tāmāhia te mau viʻiviʻi atoʻa, e au tātou ʻia fāriʻi i te aʻoraʻa a Ietu, a te Metia, e tei hea teie mau aʻoraʻa? Tei roto i te Pāpaʻiraʻa Moʻa, te Pīpīria taʻatoʻa, teie nei, e au ia te pupu taʻata o te Atua i teie mahana, ʻia faʻaruʻe te mau mea atoʻa o teie nei ao, terā metua hara tāna i ora noa mai na, ʻia faʻaruʻe i te reira, ʻia tomo mai roto i te ʻĒtārētia, e ʻia fāriʻi, ʻia faʻaineine atoʻa iāna, nō teie nei faʻaipoiporaʻa i tāna tāne faʻaipoipo ʻo Ietu Metia. ʻAita, te uiraʻa, ʻaita taua haʻaipoiporaʻa e tupu atu ra. Tei roto ā tātou i te faʻaineineraʻa, te mau ʻĒtārētia atoʻa, tei roto tātou i te ʻaroraʻa, te faʻaineineraʻa, e faʻanahoraʻa nō te ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa. E tupu terā haʻaipoiporaʻa, ʻia pāpaʻiraʻa Pīpīria, e roto i te ʻApotarupo, ʻia tae terā mahana hoʻi mai Ietu, haʻaipoipohia atu e te ʻĒtārētia i te tāne haʻaipoipo. Terā faʻaineineraʻa, nō tātou atoʻa i teie mahana, e parau atoʻa terā nō te ʻĒtārētia. Tei roto tātou i te faʻaineineraʻa. Roto i te haʻaipoiporaʻa tā tātou e hiʻo nei, faʻahōhoʻaraʻa tā Pauro i hōroʻa mai. Māuruuru taeaʻe Anselme, e parau tiʻa roa, nō te mea ʻua hōroʻa mai nā te Metia nā roto i tōna tāvini iā Pauro, i te mau taʻahiraʻa, tae atu ai i te faʻaipoiporaʻa. E te faʻahōhoʻaraʻa i rohia mai, ʻoia hoʻi ia, te parau ia nō te tāne e te vahine. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te ʻEfetia pene 5 ʻīrava 25, tē nā ʻō ra hoʻi, e te mau tāne ra, e aroha atu ʻoutou, ʻaore parau paʻi tātou e here atu ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine, mai te Metia atoʻa i here i te ʻĒtārētia, e ʻua hōroʻa iāna iho ei taui. E te reira tuhaʻa, ʻia mārama mai tātou, ʻua pūpū te Metia iāna iho nō te ʻĒtārētia. ʻOia hoʻi, parau paʻi tātou te taoʻa faʻaipoipo, te taime momoʻaraʻa ia te Metia i tāna ʻĒtārētia. ʻIa haere anaʻe mai tātou i niʻa i te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra, ʻia haʻamaitaʻi e ʻia tāmā ʻoia iāna i te horoiraʻa pape e te parau i aʻohia ra. Terā, te faʻaineineraʻa terā nō te ʻōroʻa faʻaipoipo. ʻOia hoʻi mai te faʻaineineraʻa te tāne nō te haʻamoʻa e nō te tāmā i te vahine. Faʻaineineraʻa te reira ra. Horoiraʻa, tāmāraʻa, faʻaineineraʻa i tō rāua ʻōroʻa faʻaipoipo. E i muri mai, e reira tupu ai te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. Terā ia te ʻīrava, muri mai te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra, ʻia tuʻu ʻoia iāna i mua i tāna aro. Terā, te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, terā, te hōhoʻa te reira te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa tā te Metia e hōroʻa mai ra. ʻOia hoʻi, ʻia tuʻu ʻoia iāna i mua i tāna aro ei ʻĒtārētia hinuhinu, mā te pōraʻa ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru, ʻia moʻa rā, e te ʻino ʻore. ʻIa tae anaʻe taua taime faʻaipoiporaʻa ra, ʻua riro mai ia tāna vahine faʻaipoipo, tāna vahine momoʻahia, e riro mai vahine faʻaipoipo nāna, e vahine hinuhinu, e vahine pōraʻa ʻore, miʻomiʻo ʻore, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru, e vahine moʻa rā, e ʻaita e ʻino e vai faʻahou ra i roto iāna. ʻOia hoʻi, ʻĒtārētia ia. Teie te mau taʻahiraʻa, ʻo tā e māramarama ra i te arataʻiraʻa, tā te Mesia hinaʻaro ra, nō tāna ʻĒtārētia, tāna e faʻariro ei vahine faʻaipoipo. Mai te parau iho ra tō tātou taeaʻe Anselme, ʻaita taua faʻaipoiporaʻa ra i tupu atu ra. Tei roto rā i te faʻaineineraʻa nō te ʻōroʻa faʻaipoipo. Terā ia. E haere mai tātou i mua. ʻOrometua. ʻAhani nei ʻorometua, e nehenehe ānei ʻoe e faʻahiti mai i te tahi mau huru faʻaipoiporaʻa i roto i te Pīpīria, nō te mea tē faʻahiti atoʻahia ra te parau nō te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, te huru hōhoʻa faʻaipoiporaʻa i te Pīpīria. Mau tāvini nō te Atua atoʻa. Nehenehe ānei ʻoe e faʻahiti mai i te tahi atu mau huru faʻaipoiporaʻa i te Pīpīria? Oui, tē hiʻo ra hoʻi ia tātou i te faʻaipoiporaʻa, tē taʻa maitaʻi ra ia nō, nā hea parau, nō ʻAperahama, ʻo ʻAperahama rā i te hinaʻaroraʻa e faʻaipoipo, ʻia faʻaipoipohia tāna tamaiti ʻo Itaata i te hōʻē vahine, ʻua tono ʻōna i tōna tāvini ia Elietera, nō te haere e tiʻi i te hōʻē vahine, ʻaita ʻo Elietera i ʻite, ʻaita ʻo Elietera i ʻite, tē hinaʻaro ra rā tātou e nā roto i te parau nō te faʻaipoiporaʻa, nō te mea te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, te oraraʻa faʻaipoipo, ʻo te oraraʻa ia tā te Atua e faʻahōhoʻa ra i terā oraraʻa tāna hinaʻaro mai ra i roto pū iāna e te taʻata. ʻUa hinaʻaro ʻōna e ʻia tupu, mai terā e tupu ra i roto i te oraraʻa, nā hea, nā faʻaipoipo. Tuatāpapa maitaʻi na tātou i te oraraʻa faʻaipoipo, terā ia oraraʻa, te tāne e te vahine, rāua toʻopiti atoʻa, ʻamuhia i te tātauro, ʻamuhia paʻi e te Atua, te oraraʻa, mea nehenehe roa te oraraʻa faʻaipoipo, nō te haʻamāramaramaraʻa mai ē, terā ia te hōhoʻa atoʻa tā te Atua hinaʻaro ra, ʻia tupu mai i roto pū iāna te Atua, e tōna mau tamariʻi, e tāna mau tamariʻi, tamaroa e tamahine, ʻo tei faʻaauhia, ʻo tei faʻaauhia i te ʻĒtārētia, nō te mea, ʻua hinaʻaro te Atua i te ʻĒtārētia, ʻua hinaʻaro te Atua i te taʻata nei. Terā ia hōhoʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi ra, i roto i te Ezetiera pene 16, nō teie tamariʻi faʻaruʻehia, ʻaita e taʻata i hinaʻaro iāna, ʻauaʻe ra te Atua e nā reira mai, e māʻiti mai nei te Atua i teie, e ʻo tei faʻanehenehe roa atu ra, horoi maitaʻi te pape, faʻanoʻanoʻa faʻahou, terā ia. Tō te Atua ia hinaʻaro, ʻoia hoʻi, terā. Huru ē, noa atu te rauraʻa o te mau faʻanahoraʻa e rauhia, te manaʻo ra e niʻa ʻē roa, maoti rā, ʻia faʻaea te taʻata nō te Atua i tā te Atua, te auraʻa ra, ʻo te Atua te au ʻia haʻafaufaʻahia i roto i te mau ʻohipa atoʻa e ravehia. E niʻa aʻe te mau mea atoʻa, maoti rā te Atua. Teie nei, tē vai atoʻa ra te faʻaipoiporaʻa o Iatopa, Iatopa, mea nāhea ia Iatopa i te faʻaipoiporaʻa, ʻua faʻaipoipo hoʻi ʻo Iatopa i te vahine tāna i hinaʻaro. Te tahi ra, nā vai ia, nā Elietera ia i haere e tiʻi mai, terā rā, e ʻere nā Elietera, nō te mea ʻo Elietera, ʻua ani ʻōna i te Atua, e te vahine tā ʻoe e tono mai i mua iāʻu, te reira ia te tāpaʻo, nō te vahine tāʻu e hōpoi atu, nā te tamaiti a tōʻu fatu. Tāʻu rā e hinaʻaro noa ra ʻia māramarama maitaʻi tātou i teie mahana, mea rahi te mau faʻanahoraʻa i ʻō nei i ō tātou, e te mau faʻaʻunaʻunaraʻa, e te hana atu ā, nehenehe paʻi te reira e haʻamoʻe i te auraʻa mau. Te manaʻo rahi i roto i te faʻaipoiporaʻa, nō te mea tōna fā, te ʻohipa, te résultat e mai, e oraraʻa ʻoaʻoa, e oraraʻa ʻōpere, e oraraʻa hotu rahi, e oraraʻa maitaʻi roa, ʻia ʻitehia e niʻa roa i te reira, ʻo te Atua ia. E te taʻata hinaʻaro e tomo i roto i terā faʻanahoraʻa, nō tōna ia hinaʻaro, ʻia faʻahanahanahia te Atua, nā roto i te ʻohipa tāna e rave, i roto i te oraraʻa ʻōna e tāna vahine. Nō reira e nāʻōhia ai ē, i roto i te ʻīrava 25, mau tāne, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine. ʻIa taui na i terā parau e aroha, e tuʻu ia, e te mau tāne, faʻaʻite atu ʻoutou i te Atua, faʻaʻite atu paʻi ʻoutou i te Atua i tā ʻoutou mau vahine. ʻO vai ia te Atua? Terā ia, terā ia Atua, i taʻa mai ʻōna i te maitaʻi roa. Te auraʻa ra, te mau tāne, e hōpoi ʻē ia nā ʻoutou te aupuru maitaʻi ra, e ʻō paʻi ʻōna i roto i te parau nō te haʻamoʻaraʻa, te aupuru maitaʻi ra, te tautururaʻa, te haʻapiʻiraʻa i tā ʻoutou vahine, ʻia maitaʻi roa ʻōna, nō te mea te reira tō te Atua hinaʻaro nō te ʻĒtārētia, maitaʻi roa ʻōna, nō te mea ʻo ʻoe tē feruri ra ʻoe i terā mahana, e fā atu i mua iā Ietu, e faʻaipoipo atu iā Ietu, nō te ora atu e ʻo Ietu. Māuruuru ʻorometua, māuruuru. ʻAhani, te taeaʻe Sam, e aha te tuhaʻa o te ʻōroʻa faʻaipoipo i te tau o Pauro, tāna e faʻaʻohipa ra, nō te poroʻi i te mau Teretetiano nō Torinetia atoʻa? Nō Torinetia. I te hia taime faʻahitihia ai te reira? E taiʻo mai tātou i te Torinetia 2, pene 11, e tae i te ʻīrava 1 e te 4. Torinetia. Te horo atoʻa ra ʻo Pauro i tōna manaʻo nō te parau nō te ʻōroʻa faʻaipoipo. Torinetia 2, pene 11. Pardon. ʻĪrava 1 tae i te ʻīrava 4. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻahiri ʻoutou, Torinetia 2, pene 11, te ʻīrava 1. ʻAhiri ʻoutou i faʻaʻoromaʻi iti noa mai iāʻu nei, i tāʻu nei parau e faʻahaha māuʻa noa nei. Māuʻa noa nei. ʻOia ia, e faʻaʻoromaʻi ā ʻoutou iāʻu. ʻĪrava 2, tē manaʻonaʻo nei au ia ʻoutou i te manaʻonaʻo Atua. ʻUa momoʻohia ʻoutou e au i te tāne hōʻē, ʻia pūpū atu vau ia ʻoutou ei paretenia viʻiviʻi ʻore i te Metia ra. E tae roa i te ʻīrava 4. E roto rā i te ʻīrava mātāmua, mai te mea ra, tō Pauro pororaʻa i te ʻevaneria, faʻaʻiteraʻa i te parau nā te Atua i tō Torinetia, e te manaʻo rahi tō tā Pauro e hōroʻa ra, maori rā faʻaarataʻihia teie mau taʻata atoʻa ʻia riro mai Teretetiano i roto ia Ietu Metia. E ʻaita noa, ʻeiaha noa e riro roa mai e mero ʻĒtārētia, ʻia nehenehe rā rātou ʻia momoʻahia i te Metia ia Ietu. Teie nei, te parau nō te momoʻaraʻa, ʻia rave mai tātou te hiʻoraʻa o te parau te haʻaipoiporaʻa, roto i te hōʻē taureʻareʻa ʻāpī tāne, e te hōʻē taureʻareʻa vahine. Momoʻa anaʻe hia, mai te mea ra ʻua faʻaotihia. Tē roʻohia ra hōʻē faʻaotiraʻa, hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia riro teie nā taʻata ʻāpī i te hōʻē, i roto i te taime momoʻaraʻa, faʻaineineraʻa atu e nō rāua, i tae atu i te taime haʻaipoiporaʻa. Nō reira, ʻia poro ʻo Pauro i tāna ʻevaneria i tō Torinetia, teie ia te manaʻo tāna e hōroʻa ra, tē manaʻonaʻo nei au ia ʻoutou i te manaʻonaʻo Atua. ʻUa momoʻahia ʻoutou e au i te tāne hōʻē, ʻia pūpū atu vau ia ʻoutou ei paretenia viʻiviʻi ʻore i te Metia ra. Te mau pororaʻa ʻevaneria atoʻa, ʻia arataʻi-anaʻe-hia mai te taʻata i te parau nā te Atua, e ʻere nō te faʻatiʻaraʻa faʻarahi i te parau o te hōʻē ʻĒtārētia. ʻIa riro rā te ʻĒtārētia, e faʻaʻite tātou i te ʻevaneria, te taʻata rā e fāriu mai, ʻia momoʻahia ʻōna i niʻa iho ia Ietu Metia. ʻO Ietu Metia te fā. E ʻere paʻi nō te faʻaʻīraʻa i te ʻĒtārētia, ʻia rahi te mero roto i te ʻĒtārētia, ʻua maitaʻi ia. E ʻia nehenehe rā te fā mātāmua roa tā Pauro e hōroʻahia ra, ʻia nehenehe te taʻata tātaʻitahi, ʻia tāʻatihia, ʻia tomo mai roto i te ʻĒtārētia, ʻia faʻaineinehia ʻoia mai te hōʻē vahine haʻaipoipo, e haʻaipoipohia i tāna tāne, ia Ietu Metia. E te parau faʻahou ra, ʻaita te reira haʻaipoiporaʻa i oti atu ra, ʻaita i hope te faʻaineineraʻa, tē faʻaineinehia ra nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e reira e tāʻatihia ai te ʻĒtārētia, tē faʻaroʻo ia Ietu Metia, tē riro ei paretenia nō Ietu Metia, ʻia haʻaipoipohia atu e rāua i roto i te ʻōroʻa a te Atua i faʻatupu. E ʻere nā te taʻata teie ʻōroʻa i faʻatupu, nā te Atua rā. Tōʻu ia manaʻo i niʻa iho i te ʻīrava nei. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Sam. ʻOrometua, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te Mataio pene 25. Tē faʻahiti atu ra te hōʻē huru faʻanahoraʻa faʻaipoiporaʻa. Mea ʻē ia huru faʻanahoraʻa faʻaipoiporaʻa. ʻAhani, te parau nā paretenia. Nehenehe ānei tā ʻoe e faʻatiʻatiʻa mai tō teie pene, Mataio pene 25? ʻOia, Mataio pene 25, e au te pātireia o te ao i nā paretenia tino 10 i reira, tei rave i tā rātou mau rāmepa, e haere atu ra ʻia fārerei i te tāne faʻaipoipo ʻāpī ra, e feiā paʻari toʻopae, feiā maʻamaʻa te tahi pae, e. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 5, tē maoro ra taua tāne faʻaipoipo ʻāpī ra, tiʻaruhe pāʻatoʻa ihora rātou, e maʻiri ihora i te taʻoto. E au ra paʻi ia, ʻia au i te faʻatiʻaraʻa i ʻō nei, te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa i terā ra tau, i orahia mai e Ietu i terā mau pae i ʻĪteraʻera mā, i te taime heiheia te reira ʻōroʻa e faʻatupuhia ai, te ʻohipa ia e ʻitehia nei, e? I reira paʻi ia, E reira ia te tāne faʻaipoipo e haere mai ai e tiʻi i tāna paʻi ia vahine i momoʻahia, e nō te ʻōroʻa ia e tupu i roto i te ʻutuāfare o te tāne faʻaipoipo. E haere mai rā te tāne faʻaipoipo, e te feiā ʻāpeʻe mai iāna, e tiʻi mai te vahine faʻaipoipo, e te feiā ʻāpeʻe atu ra iāna, e fārerei rātou, e fārerei rātou i roto ānei i te ʻutuāfare o teie vahine i momoʻahia, e tā Ietu e haere mai ra e tiʻi nō te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻaore rā i te purōmu tē haere atoʻa atu ra, e fārerei atu ra, e oti, hoʻi roa atu ai i roto i te ʻutuāfare o te mea, o te tāne faʻaipoipo, e ʻōroʻa atu ai, e tupu atu ai te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, e? Te auraʻa ra, i terā mau pae mūtaʻa iho ra, te ʻohipa nā mua roa e tupu te tahi ia momoʻaraʻa. E te momoʻaraʻa, nā te tamaiti ia, nā terā ia taʻata e hinaʻaro ra i teie tamahine, haere mai i roto i te ʻutuāfare o teie tamahine, e ani i te metua ānei nō teie tamahine, e te hinaʻaro ra ʻōna i teie. E ʻua fāriʻi anaʻe hia, mea, nā hea parau anaʻe terā ia ʻōroʻa momoʻaraʻa, e i roto i tā rātou peu, e hōroʻahia te tahi taoʻa, e parauhia paʻi nā te reo farāni e dot, e hōʻē taoʻa. E ʻo Ietu, e aha paʻi te taoʻa hōroʻa tā Ietu i hōroʻa mai nō te haʻapāpūraʻa hinaʻaro mau ʻōna i teie nei, terā ia tōna ia ora, i niʻa iho i te tātauro i Tarivari. E reva atu ai ʻōna, i roto i terā parau e haere ʻōna, hāmani i te tahi ʻutuāfare, e faʻaearaʻa nō rāua. ʻUa oti anaʻe, e hoʻi mai ʻōna e tiʻi, faʻahoʻi atu i ʻō, i roto i te ʻutuāfare o te tāne faʻaipoipo, faʻaipoipohia atu ai, e ora atu ai, terā oraraʻa, i tā tātou hinaʻaro nei, e oraraʻa ʻoaʻoa, terā rā, e oraraʻa ʻoaʻoa mau hoʻi terā, e a muri noa atu. Teie vahine, i roto i tāna e faʻaineine ia ʻōna, e tāna faʻaineineraʻa iāna, terā ia e ʻoi i roto i te parau nō te, e parau ia nō te haʻamoʻaraʻa, nō te mea, ʻia haʻamoʻa anaʻe ʻōna, te auraʻa e pē ʻōna i tā te Atua parau, e ora ʻōna, nō te mea tō te Atua hinaʻaro iāna, ʻia maitaʻi roa ʻōna, mā te hinuhinu, mā te poʻoraʻa ʻore, ʻia faʻaipoipo-anaʻe-hia, i roto i te reira huru, e ora atoʻa atu i roto noa i te reira huru, i roto i terā oraraʻa ʻāpī, e a muri noa atu. Māuruuru ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻapāpūraʻa. ʻAhani te taeaʻe Sam, ʻia taiʻo anaʻe tāua i te ʻApotarupo, ʻApotarupo pene 19 ʻīrava 7. ʻApotarupo pene 19 ʻīrava 7. ʻApotarupo pene 19 ʻīrava 7. E aha tā ʻoe e māramarama ra i roto i teie nei ʻīrava? ʻĪrava 7. E taiʻo atu vau. E ʻoaʻoa tātou, e ʻia rahi atu ā te ʻoaʻoa. E haʻamaitaʻi hoʻi iāna, ʻua tae hoʻi i te faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio, e ʻua faʻanehenehe tāna vahine iāna iho. ʻApotarupo pene 19, ʻīrava 7. ʻĪrava 7. Pēnei ra te taere te mea ʻoaʻoa ra, tē nā ʻō ra e ʻoaʻoa tātou, e ʻia rahi atu ā te ʻoaʻoa, e te haʻamaitaʻi hoʻi iāna, ʻua tae hoʻi i te faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio. E te mea ra tē faʻahiʻo mai ra te ʻApotarupo, terā taime ʻoaʻoa, terā taime ʻōroʻa, e tupu mau ai teie nei fārereiraʻa, e tāʻatihia ai te vahine haʻaipoipo, tāʻu atoʻa e faʻahaʻamanaʻo ra, te parau nō te vahine, i roto i te Pīpīria, faʻahōhoʻahia ʻōna te ʻĒtārētia, e roto te haʻaipoipo, e roto i te faʻahitiraʻa tā te ʻApotarupo, te parau ïa nō te ʻĒtārētia, ʻo teie nei, teie nei, teie taime tā tātou e ora nei, i roto i te matahiti 2023, e tae atu tō Ietu hoʻiraʻa mai, tei roto noa hoʻi tātou i te faʻaineineraʻa. Nō te aha? Nō te mea hinaʻaro rahi tō te Atua, hinaʻaro rahi tō te Metia, te rahiraʻa o te taʻata e ʻataparahi ra i te fenua nei, ʻia nehenehe ʻia fāriʻi, ʻia tomo i roto i te ʻĒtārētia, ʻia tāʻatihia i te haʻaipoiporaʻa. Nō reira, e ʻoaʻoa ia tātou, teie taime ra, ʻua tae ia i taua, ʻua fātata ia i taua taime ra, ʻua piri atu, ʻua ineine roa, e nō reira, tei roto ia rātou te ʻoaʻoa, e ʻia rahi atu ā te ʻoaʻoa, e haʻamaitaʻi hoʻi iāna, ʻua tae hoʻi i te faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio. Nā te ʻĀrenio, haʻamanaʻo atoʻa tātou, nā Ietu hinaʻaro te faʻaipoiporaʻa. Nā Ietu hinaʻaro te tāʻatiraʻa. ʻO Ietu te hinaʻaro te pupu taʻata, ʻia ineine, nō te fāriʻi iāna, e nō te roa te ora tomo roto i te faʻaipoiporaʻa. E ʻua faʻanehenehe i tāna vahine iāna iho. E ʻua tuʻuhia iāna te ʻahu, te ʻahu teatea, e te ʻanaʻana. E ʻia parau nei tātou te parau nō te ʻahu. E pauroa te mau haʻaipoiporaʻa atoʻa, e faʻaroʻo, e haere te mau metua o teie pōtiʻi nei, e roa te ʻahu faʻanahohia nō te haʻaipoiporaʻa. E ʻāreʻa rā te parau nō te haʻaipoiporaʻa o te ʻĒtārētia i Metia, e ʻahu parau-tiʻa ia, Nā Ietu Metia terā ʻahu. E tē ʻite ra tātou i roto i te mau manaʻo e faʻahiti mai ʻāruʻa nei, ʻo Ietu tē hōroʻa te mau maitaʻi atoʻa, te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō tāna ʻĒtārētia. ʻO Ietu tē hōroʻa atoʻa mai tāna pāpaʻiraʻa moʻa, te parau mau e ʻaita atu, tē faʻarirohia, tē faʻahōhoʻa-atoʻa-hia, te ʻahu parautiʻa. E aha te ʻahu tā tātou e fāriʻi i teie mahana nei? Tā vai haʻapiʻiraʻa, tā vai aʻoraʻa, tā vai arataʻiraʻa, e tā vai ture tā tātou e haʻapaʻo? ʻO Ietu rā, ʻua hōroʻa mau ʻōna tāna ture, tāna faʻanahoraʻa, e tāna arataʻiraʻa. Tē au ia te mau taʻata ʻia fāriʻi, ʻia tomo i roto i te ʻĒtārētia, ʻia fāriʻi atoʻa ia te ʻĒtārētia, te arataʻiraʻa, te faʻanahoraʻa, te haʻapiʻiraʻa, e te aʻoraʻa atoʻa a Ietu Metia. E te parau atoʻa ra i roto i te ʻīrava, i roto i te ʻEfetia pene 5, te parau nō te tāmāraʻa i te pape. E te tomoraʻa i roto i te ʻĒtārētia, tā Ietu Metia, mea nā roto ia i te pāpetitoraʻa. Faʻahōhoʻahia i te pāpetitoraʻa. Nō reira, tei ia tātou ia te haʻapaʻoraʻa i teie nei, tei ia tātou atoʻa i te faʻaineineraʻa i teie tau tā tātou e ora nei. E ʻere paʻi, e ʻere mea ʻōhie, e nehenehe rā, nā roto i te tauturu a te Vārua Maitaʻi. Te tahi manaʻo tōʻu i niʻa i teie vāhi. Māuruuru te taeaʻe Sam. ʻIa māramarama maitaʻi mai tātou, ʻia haʻamāramarama anaʻe tātou i te mau feiā ʻaita e tuatāpapa pinepine nei te parau a te Atua, ʻia taʻa mai tātou i te parau nō te ʻāreniora, te ʻāreniora o te Metia ia. E mai te parau iho ra, te vahine faʻaipoipo ra o te ʻĒtārētia hoʻi ia. ʻOrometua, haere mai na tātou i niʻa i terā ʻīrava, ʻApotarupo pene 21, ʻīrava 9. ʻApotarupo pene 21, ʻīrava 9. I terā parau ē, terā paʻi tuhaʻa o terā ʻīrava e parau ra ē, e faʻaʻite atu vau iā ʻoe i te vahine faʻaipoipo ʻāpī, te vahine a te ʻārenio. I roto i teie nei pene 21, ʻo vai taua vahine faʻaipoipo ʻāpī ra? ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻo vai teie vahine faʻaipoipo ʻāpī, parau ia tātou ē, ʻo te ʻĒtārētia, ʻia haere anaʻe tātou i te pae hopeʻa roa ra, te vahine faʻaipoipo a Ietu, e tāna e faʻaipoipo mai, ʻia tae te mahana ʻoia e hoʻi mai ai, e rave mai ai te vahine, e rāua toʻopiti atoʻa ra ʻia haere atu i roto i te vāhi tā Ietu i faʻaineine, mai te hōʻē hoʻi ia taʻata i roto i teie ao, hinaʻaro ra e faʻaea i te hōʻē vahine, faʻaineine ʻōna i te hōʻē ʻutuāfare, e pārahiraʻa nōna e teie vahine. ʻOia, ia Ietu atoʻa, Ietu atoʻa, tei fafau mai, haere ʻōna e faʻaineine i te hōʻē vāhi hia roa, pihaʻi iho roa i ʻō tōna metua, ā? E ʻaita Ietu hinaʻaro nā te tahi e faʻaineine, nāna iho ā. Voilà, ʻo vai ia teie, ʻo vai ia teie, ʻo vai ia teie mau taʻata e pārahi, mea te feiā atoʻa ia e tiʻaturi atu ra iāna, i ʻō nei, tē faʻaʻite ia te ʻōna tātou i roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻua arataʻi atu ra ʻoia i taʻu vārua i niʻa i te hōʻē mouʻa rahi teitei, ʻua faʻaʻite mai ra iāʻu i taua ʻoire rahi ra ia Ierutarema ʻāpī i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai, mai ʻō mai te Atua ra, mā te ʻanaʻana, nō ʻō i te Atua ra, e tōna māramarama, mai te ʻōfaʻi maitaʻi ra ia, e ʻua ʻati te ʻāua, pauroa te reira mau mea, e hōhoʻa nō teie ʻoire ʻāpī, ʻua ʻite rā tātou e te feiā i roto i te ʻoire ʻāpī o Ierutarema ʻāpī, te feiā atoʻa ia ʻo tei fāriʻi i te Metia, e te tāne, e te vahine, ʻo tā te Atua i parau mai i roto i tāna parau ē, rāua toʻopiti atoʻa ra, e riro rāua ei ʻĒtārētia, ei vahine faʻaipoipo nā Ietu Metia. Te mea tā tātou e tāpeʻa mai, terā ia, nā hea parau, terā ora nō te mea i hoʻi anaʻe mai Ietu, te faʻaipoiporaʻa, nō terā ia e parauhia ra ia tātou i roto paʻi i tō tātou oraraʻa i roto i te fenua nei, e parau, e riro mau hoʻi ei metua nō ʻoe, ʻia parau anaʻe mai tō tātou metua, e riro hoʻi terā ei metua nō ʻoe, te auraʻa, te manaʻo i roto i te, maraohia atu ra i roto i te metua ra, e nehenehe ānei hoʻi ʻoe e ʻoaʻoa, e fānaʻo, e hotu, e riro mai taʻata, nā hea parau, ʻoaʻoa mau i roto i tō ʻoe oraraʻa, mai te peu e faʻaea ʻoe i terā metua, teie metua e haere mai nei, ʻo Ietu ia, e te oraraʻa tā Ietu e faʻaineine mai ra, e ʻoaʻoa mau hoʻi te feiā atoʻa e tiʻaturi atu nei iāna. Nō reira, i roto anaʻe i te parau nō te faʻaipoiporaʻa, terā ia te manaʻo nō te faʻaʻite te taʻata i te maitaʻi rahi o te Atua, nō te mea ʻia tae i taua taime ra i te hopeʻa roa, ʻia ʻite faʻaʻitehia ra i roto i te Zekaria pene 14 ʻīrava 9, ʻia tae i taua mahana ra e fāʻi hoʻi te mau vaha atoʻa ē, e Atua maitaʻi hoʻi te Atua. E ʻaita atu hoʻi e iʻoa i raro aʻe i te raʻi o te au. ʻIa, nā, i haʻapaʻohia te iʻoa o Ietu, te iʻoa o Iehova, te iʻoa o Ietu. Māuruuru ʻorometua. Taeaʻe Sam, tē vai ra tō ʻoe manaʻo atoʻa? E te tahi manaʻo, e pūʻoi paʻi nei iho terā ʻīrava roto i te ʻApotarupo pene 9, ʻīrava 7 i tā tātou hiʻo mai nei, teie nei, e haʻapāpū maitaʻi atoʻa ra roto i te pae hopeʻa, roto i te ʻīrava 8, e taiʻo atu paha ʻīrava 8 i te ʻīrava 9. ʻApotarupo pene 19, te ʻīrava 8 i te ʻīrava 9. Tāna ra, e ʻua tuʻuhia iāna te ʻahu, i te ʻahu huʻa teatea e te ʻanaʻana. E taua ʻahu huʻa ra, ʻo te parau-tiʻa ia a te feiā moʻa ra. Teie parau moʻa, teie parau mau, nō ʻō mai te Atua ra. Mai te poroʻi rā tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai nō tātou roto paʻi i te parau teie ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, roto i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi na, e ao tō tei parauhia e haere mai i te ʻamuraʻa māʻa ruʻi faʻaipoiporaʻa a te ʻĀrenio ra. Hōʻē te tītauraʻa manihini e tītauhia mai nei ia tātou atoʻa te mau taʻata i te ao nei. E au rā te tahi ʻahu faʻaau nō te tomo atu i te reira ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa. E muri mai tē nā ʻō ra, e ʻua nā ʻō mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te parau mau teie nā te Atua ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, te parau mau tā tātou e hiʻo nei, e ʻere nā te taʻata, e ʻere nā te hōʻē tiʻa faʻaroʻo, nā te Atua Metua iho rā, nō te faʻaipoiporaʻa i tāna tamaiti te ʻĀrenio, i tāna ʻĒtārētia, e te fafauhia mai, e tae mai te reira, e tupu mau ā te reira i mua nei. Nō reira te parau nō te ʻĒtārētia i teie mahana, e faʻaineineraʻa nō te ʻĒtārētia, e tei roto tātou i te oraraʻa nō te faʻaineineraʻa, nō te fā atu i mua i terā ʻamuraʻa māʻa, terā faʻatāmāʻaraʻa, nō te haʻaipoiporaʻa. Nō reira, ʻua riro atoʻa te parabole nō nā paretenia 10, e hiʻoraʻa nō tātou atoʻa i teie mahana. Mai te aha te huru, tātou i roto i te parau nei e Teretitiano. Tei te hia pae tātou, nō te mea, nā paretenia 10, tē tīaʻi pāʻatoʻa ra i tō Ietu hoʻiraʻa mai, i te hoʻiraʻa mai tāne faʻaipoipo. Tē vai ra rā tei paʻari, e rave i te fāriʻi hinu, ʻia nehenehe teie rāmepa, ʻia ʻama tāmau e tae roa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. E te parau ra Ietu, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. E mai te peu e rāmepa ʻoutou, e au ia te rāmepa ʻia ʻama ʻia au i te hinu o te Vārua Maitaʻi, ʻeiaha rā i tā te taʻata. Nō reira, nā te Atua ia tātou tauturu mai i roto i te faʻaineineraʻa, nō te fā atu i mua i te haʻaipoiporaʻa, tā te ʻĀrenio e faʻatupu, e ʻere nā te taʻata. Māuruuru te taeaʻe Sam. ʻUa ʻite mai hoʻi tātou i te mau huru hōhoʻa faʻaipoiporaʻa i faʻatupuhia ʻo tei pāpaʻihia i te Pīpīria, mai tā tātou i ʻite ihora nā paretenia 10, ʻo te tīaʻiraʻa i te tāne faʻaipoipo, ʻua faʻahiti-atoʻa-hia mai te parau nō te faʻaipoiporaʻa o ʻĪtaʻata, nā te tāvini ʻo Elietera ia i haere atu e ʻimi, e tiʻi i tāna vahine, e ʻimi i tāna vahine, ʻaita rāua i mātau, ʻāfaʻihia mai iāna ra. E tē ʻite atoʻa ra tātou i te ʻāʻamu nō Iatopa, i tōna aniraʻa e faʻaipoipo ʻōna iā Rahera, e au ʻōna ʻia tāvini 7 matahiti i tōna metua hoʻovai, e te hoperaʻa terā 7 matahiti, ʻua tupu te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, tē parauhia ra ē, i te pō, e ʻaita ʻōna i ʻite riʻi ē, ʻo vai teie vahine ʻāfaʻihia mai ra iāna, ʻua manaʻo hoʻi ʻōna ē ʻo Rahera. E te poʻipoʻi noa ra tōna ʻiteraʻa ē, e ʻere ʻo Rahera, ʻo mea rā, ʻo Lea. Terā mau huru faʻaipoiporaʻa paʻi tā tātou e ʻite ra i te Pīpīria, e aha te parau nō te faʻaipoiporaʻa i te tau? ʻĀreʻa e ui noa noa ia ʻōrua, ʻorometua, e aha te huru tō ʻoe faʻaipoiporaʻa, mea nāhea ia te faʻanahoraʻa? ʻUa tupu ānei te ʻōroʻa momoʻaraʻa, haere mai ai te faʻaipoiporaʻa? ʻAita tō māua ʻōroʻa momoʻaraʻa i tupu ā, e toru ʻāvaʻe māua te haʻamātauraʻa, e faʻaoti atu i muri mai, e nō te faʻaipoipo ā. ʻAita paʻi e ʻōroʻa momoʻaraʻa, e mea ʻōhie roa, ʻaita e ʻere te ʻōroʻa rarahi, tōʻu noa hoa, ʻo au, e te ʻutuāfare iti, e tō māua nau ʻite, e faʻaipoipohia atu ra māua, faʻaipoipohia atu ra paʻi ia māua, ʻua oti atu ai. 41 matahiti māua i teie nei faʻaipoiporaʻa, e te mau, nā hea ra, e te mau, nā hea ra, e te mau haere paʻi i niʻa, haere i raro, e te manaʻo pāpū rā tā i tāpeʻa mai, terā hoʻi ia manaʻo, e haʻaea ʻoe i tā ʻoe i ani i te Mesia, nō te mea, mea nā reira ia tāʻu taʻahiraʻa, i faʻaea mai vau i tōʻu hoa, ʻua ani ia i te Atua, e faʻaʻite mai nei te Atua iāʻu, hōroʻa mai nei, nō reira. I roto paʻi i te mau ʻohipa i tupu, e nā ʻō noa vau ē, e ʻere nāʻu terā, nō te mea terā parau tā i parau atu, e ʻita e haere iāʻu, e taʻata māmahu roa vau, ā, e ʻita e ʻere paʻi nāʻu. Nō reira, Te faʻaipoiporaʻa, terā ia te manaʻo i ō mai roto iāʻu, ʻua faʻaea vau, te Atua, ʻua faʻaea vau i te vahine tā ʻoe i hōroʻa mai, nō te mea i roto i tōʻu ʻatiraʻa e ʻo ʻoe, i roto paʻi i te parau nō te faufaʻa, ʻoia hoʻi tōʻu hōroʻaraʻa iāʻu nō Ietu nā roto i te pāpetito, i roto i te reira, i roto i te reira, mai te mea i muri mai, e piti matahiti e toru, i reira vau te aniraʻa, e hōroʻa mai nō reira, te mea tāʻu e ʻite ra, ʻo tei tāpeʻa noa ʻia pārahi hōʻē noa, ʻāmui noa, terā ia, nō te mea, tē nā ʻō ra vau, ʻaita i faʻaea i te hōʻē vahine ʻo mea toe iʻo, faʻaea roa i te vahine tā te Atua i hōroʻa mai. E mai te peu e faʻaruʻe vau iāna, nā ʻō ra ʻoe te Atua, ʻia nā reira anaʻe vau, ʻua hoʻo ia vau iā ʻoe, ʻua huna ia vau iā ʻoe, ʻua haʻapehia ia vau iā ʻoe, e tāʻu ia i ʻite ra, ʻo te mea ia i tāpeʻa noa iāʻu e faʻaea ʻāmui. E te tahi mea tāʻu e ʻite ra, i roto paʻi i te oraraʻa e tae roa mai i te mea, terā paʻi ia, mai terā paʻi tā te mea, terā i faʻaʻitehia ra paʻi i roto i te puta Māteri, ʻia riro noa paʻi ʻoia ei ʻoaʻoaraʻa nā ʻoe, haʻamāuruuru paʻi ʻoe i te Atua, nō te mea i hiʻo na ʻoe i te mau ʻohipa e tupu ra, ʻaita, e tano ra hoʻi paʻi, mai tā ʻoe, mai tā ʻoe paʻi e hinaʻaro mau ra hoʻi, e haʻamāuruuru noa ai ʻoe i te Atua, e māuruuru te Atua nō te hoa tā ʻoe i hōroʻa mai, māuruuru te Atua nō te hoa tā, ʻaita ʻōna i te mea i te reira, ʻo vau rā, tāʻu e haʻamāuruuru ra i te Atua, nō te mau ʻohipa atoʻa tāʻu e haʻapāpū noa mai ra, nō te maitaʻi o te Atua terā, nō te maitaʻi o te Atua terā, nō te maitaʻi o te Atua, e terā, e ʻo te faʻaipoipo mai ra, faʻaitoito mai ra iāʻu, ʻia tauturu atu i tōʻu hoa, ʻia ineine hoʻi ʻōna, haʻamaitaʻi atu paʻi, nā roto i te mau mea tā te Atua e niniʻi mai ra i tōʻu oraraʻa, haʻapiʻi atu iāna e hana atu ā, nō te mea, te fā, ʻia maitaʻi roa, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru, ʻorometua, māuruuru roa, e nō te mea hoʻi ē ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, hoa here mā, nō te poto o te taime, e ʻeiaha ʻoutou e ʻinoʻino mai, e pūʻohu atu ia tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, ʻoia hoʻi te upoʻo parau, te ʻĒtārētia, vahine faʻaipoipo a te Mesia. ʻIa ʻite mai tātou, ʻua momoʻahia tātou i te Mesia. ʻOia hoʻi, ʻua pūpū te Mesia iāna iho ei taoʻa faʻaipoipo. Tei roto tātou i te faʻaineineraʻa nō te ʻōroʻa faʻaipoipo. Tei roto tātou i taua ʻōroʻa, i taua faʻaineineraʻa ra nō te ʻōroʻa faʻaipoipo. E taua faʻaineineraʻa ra, ʻua hōroʻahia mai ia te mau rāveʻa. Tō roto i te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra, ʻia haʻamaitaʻi e ʻia tāmā ʻoia iāna i te horoiraʻa pape e te parau i aʻohia ra. E au tātou ʻia heheu, ʻia faʻafātata atu i te Mesia nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa nehenehe tātou e māramarama, nō te mea, te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, tē vai mai ra ia i mua ia tātou. E ʻia tae i taua mahana ra, e faʻaʻahu ia tātou i taua ʻahu teatea ra, ʻoia hoʻi taua ʻahu hara ʻore ra. Nō te mea, ʻia tiʻa anaʻe atu i mua iāna, te vahine faʻaipoipo tē parau ra ia, e vahine, e ʻĒtārētia hinuhinu, pōraʻo ʻore, miʻomiʻo ʻore, e mea moʻa, e ʻaita e ʻino e vai i roto. Te auraʻa, e au tātou tātaʻitahi mai te peu tē faʻariro ra tātou ia tātou e mau mero nō te tino o te Mesia, e mau vahine faʻaipoipo, faʻaineine nō te faʻaipoiporaʻa nā te Mesia, tei roto ia tātou i tāna ʻĒtārētia, e au te mau taʻahiraʻa ʻia ravehia, e te mau taʻahiraʻa, te faʻaineine atoʻa ia tātou iho nō te Mesia, ʻia tae anaʻe i taua taime, taua mahana faʻaipoiporaʻa ra, ʻa fā mai ai te taʻata, te tāne faʻaipoipo, ʻia vai ineine ia tātou i te reira, ʻoia hoʻi ʻia nehenehe ʻia ʻitehia mai ia tātou, e mea hinuhinu tātou, mea pōraʻo ʻore, mea miʻomiʻo ʻore, e mea moʻa, e ʻaita e ʻino faʻahou e vai i roto ia tātou. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, tē tiʻaturi nei mātou ē, e te tuhaʻa iti tā mātou i tuʻu atu i mua ia ʻoutou, ʻua māramarama mai ʻoutou i te reira. E nō te hau atu te māramaramaraʻa, ʻaita ia, terā noa ia te rāveʻa, ʻia tuatāpapa, nā roto i te mana o te Vārua, mā te tauturu i te mana o te Vārua, i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻoia hoʻi tāna pāpaʻiraʻa moʻa tē hōroʻahia mai teie nei puta, tē parauhia te Pīpīria, nā tātou tātaʻitahi. Nō reira, ʻua tae tātou i te hopeʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e tē tiʻaturi nei mātou e fārerei faʻahou ā tātou ananahi, nō te tahi ā ia upoʻo parau ʻāpī faʻahou, e ʻia ʻoaʻoa tātou i te roaraʻa o teie nei mahana, e ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi ia tātou i te roaraʻa o teie nei mahana, fārerei faʻahou atu tātou ananahi. Nō mātou nei, tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou nei tāpaʻo aroha ia ʻoutou, e te maitaʻi pauroa, e nā tō tātou taeaʻe Anselme faʻahou ā ia e faʻaoti mai tō tātou pure. Māuruuru roa. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, māuruuru ā nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tei riro ei hiʻoraʻa nā mātou, mai te hōʻē rāmepa e tūrama i tō mātou haereʻa i roto i teie nei ao tāfifi, teie nei ao tei ʻārepurepu, i roto i tōna tupuraʻa, i roto ānei i te mau oraraʻa, te oraraʻa tōtiare, i roto i te oraraʻa pae faufaʻa, e ʻati tiʻa te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei. Nō reira tō mātou Atua, ʻia riro ā tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa ei arataʻi haʻapaʻo ʻore nō mātou, e tē piʻi mai nei ʻoe ia mātou ʻia tomo i roto ia Ietu Metia, i te ʻĒtārētia. ʻIa nehenehe mātou ʻia haʻapiʻihia, nehenehe atoʻa mātou ʻia tāmāhia i te parau mau nā ʻoe. ʻO tō parau noa hoʻi te parau mau. Nō reira tō mātou Atua, i te aroha mai tā mātou pure tāparu, e tā ʻoe e ani atoʻa nei te haʻamaitaʻi i niʻa i tō mātou mau taeaʻe, tō mātou mau tuahine, tō mau taʻata tupu atoʻa, ʻo tei hōroʻa mai i teie nei taime, nō te faʻaroʻoraʻa mai, nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa. Tauturu atoʻa ʻoe ia rātou, e mātou pāʻatoʻa i te parau mau nā ʻoe. ʻIa riro te reira ei rāmepa, arataʻi haʻapaʻo ʻore nō mātou, i roto i te oraraʻa, e tae atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻIte ʻore mai rā i tā mātou pure, faʻataʻa i tā mātou hara, e faʻatae atu nei nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.